with you in the middle. You in the middle. Assalamualaikum semuanya. Salam buat pecinta cupang seluruh Indonesia. Di sini saya mau unboxing paketan ikan cupang saya untuk kedua kalinya ya. Tetap dari Mas Ahmad Nur Hadi, Demak, Jawa Tengah. Packingnya oke ya. Rapi, aman, dan sangat kuat ya. Tanpa basa-basi lagi, mari kita buka paketannya. Sekarang mari kita lihat ikannya. Sehat ya ikannya ya. Mari kita masukkan ke soliter yang sudah saya siapkan. Halo, kembali lagi dengan saya. Saya kira sudah 15 menit ya. Mari kita buka ikannya. Cekidot, sudah saya buka semuanya ya. Mari sekarang kita review satu persatu ikannya. Mulai dari betina red dragon ya. Kita lihat sampingnya sekarang. Di sini ada white dragon. Ukurannya masih ukuran S ya ini ya, kelihatannya ya. Kita lihat sebelahnya lagi. Di sini ada red chuper ya, ukurannya sama S juga kelihatannya. Sekarang mari kita lihat ngedok dan bukaannya ya. Ngeri bukan? Bukaan ekornya itu sangat lebar. Yang di sini ini adalah white dragonnya ya. Bukaannya mantap ya. Ukuran masih kecil tapi bukaannya sudah mantap. Kita lihat sebelahnya. Masih pusing ya dia. Red chupernya. Kita lihat bukanya. Ngeri. Ekornya lebar banget. Padahal masih ukuran S ini. Mentalnya juga lumayan cakep ya. Sekarang mari kita lihat koleksi saya. Di sini ada cupang koi ya, juga dari Mas Ahmad Nur Hadi. Ini ukurannya sudah M ya, ini cupang koinya ini. Kita lihat bentuknya. Maaf ya teman-teman, kameranya agak jadul, jadi kelihatannya agak kurang maksimal. Ini airnya juga agak gelap ini. Saya beri air rendaman daun ketapang supaya ikannya sehat walafiat. Dan di sebelahnya ini ada betina koinya juga dari Mas Ahmad Nur Hadi. Saya beli 1 jantan dan 2 betina ya. Dan di sini adalah anakan ikan cupang koinya ya. Lumayan banyak ya. Ini satu indukan ini.
cupang koi dari Mas Ahmad Nur Hadi. Sudah besar-besar ini, sudah umuran sekitar 4 minggu. Dan sebelahnya ini ada anakan cupang koi dari indukan yang satunya. Masih kecil-kecil, tidak terlihat, umur 1 mingguan. Itu kelihatan ya. Kalau ingin pesan-pesan langsung saja ke channel Mas Ahmad Nur Hadi. Jangan sungkan-sungkan, orangnya sabar, ramah. Sekian ya, cukup sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.